Halo, what's up, John? Bale lagi deng kita Richie di sini, channel Below 2 Minutes. Sebelum mulai, jangan lupa for subscribe, like, dan komen torang pe channel. Supaya torang pe channel ini tetap eksis, tetap ada untuk memberikan informasi-informasi yang menarik seputar perkembangan yang terjadi di seluruh dunia. Ini kita pe video yang so kesekian kalinya, yang masih terus belajar, masih terus belajar, masih banyak skali pe kekurangan, banyak skali dia pe pandangan miring dari tamang-tamang, dari orang-orang laeng tentang kita pe kegiatan ini dia. Nah, apa-apa sih yang bilang, "Apa ngana beking-beking ini dia? Apa de pe guna ngana beking ini dia?" Tapi ta pe prinsip, sepanjang kita fun beking ini dia, sepanjang kita rasa nyaman kita beking ini dia, deng kita rasa nda mengganggu, nda merugikan orang laeng, ta rasa nda masalah for kita. Jadi, tamang-tamang juga yang dalam proses beking konten, dalam proses membuat video sama deng kita yang begini, tetap beking jo apa yang ngoni mo suka beking. Yang penting nda beking rugi orang laeng, jalan terus, maju terus. Oke. Topik yang kita mo angka kali ini mengenai butterfly effect atau efek kupu-kupu. Mungkin ada yang so pernah dengar, ada juga yang mungkin masih asing deng ini istilah ini dia. Bagi yang masih asing mungkin batanya-tanya, "Apa so itu butterfly effect itu dia? Gorengan, cookies, es krim?" Nyanda, John. Jang stel tau kalu nintau. Jadi butterfly effect ini de pe garis besar, suatu peristiwa atau kejadian yang terjadi di suatu tempat, peristiwa kecil yang nda terlalu penting, tapi ternyata bisa membawa dampak yang besar di suatu peristiwa yang lain. Suatu peristiwa besar yang mungkin nantinya bisa merubah suatu sejarah atau jalannya suatu sejarah di masa itu. Ini butterfly effect ini pernah dorang beking film dengan judul yang sama, Butterfly Effect. De pe pemeran Ashton Kutcher berapa tahun lalu tu dia. Misalnya rupa lupa-lupa sapa dia, ngoni lia jo pa kita karena dia bilang 11-12 deng dia. Yang protes, cup, biar jo kita yang tau tu dia. Bale di butterfly effect yang tadi. Sebenarnya bagaimana besar so de pe dampak ini butterfly effect sampe segreget itu dang de pe pengaruh di satu kejadian kecil mempengaruhi kejadian yang lain secara besar, secara wah. Torang mulai dari peristiwa yang pertama, de pe judul kira-kira karena salah jalur memicu Perang Dunia Pertama. Cuma mo kase inga, ini kisah atau jalan cerita ni dia mungkin bukang penyebab satu-satunya sampe meletus ini Perang Dunia Pertama, tapi sebagian besar penyebab dari Perang Dunia Pertama karena ini kejadian ini. Adalah di sini yang de pe nama Franz Ferdinand. Dia ini pewaris tahta kerajaan Austria Hongaria. Awal tahun 1900-an tu dia, banyak skali pergolakan yang terjadi di Eropa kala itu. Tinggal mo tunggu waktu negara-negara yang ada di sana untuk terjadi perang, perang besar waktu itu. Nah, satu ketika rombongan dari Franz Ferdinand ini dicegat atau dihadang oleh sekelompok pemberontak. Dorang serang pa dia, dorang lempar deng bom. Cuma de pe bom waktu itu nyanda kena pa Franz Ferdinand, cuma kena pa de pe kerabat-kerabat atau de pe rombongan yang lain, tapi pa dia nyanda kena. Akhirnya dia lolos, tapi dia nyanda langsung bale pulang pa de pe negara atau basambunyi, dia meneruskan de pe perjalanan ka Sarajevo waktu itu. Sarajevo adalah satu kota yang dikuasai atau diduduki oleh Austria Hongaria. Cuma karena dalam keadaan panik, de pe sopir yang bawa, mungkin waktu bawa oto waktu itu, salah jalan, salah rute. Jadi yang sebenarnya musti mungkin mo ka kanan, de pe sopir pigi ka kiri. Akhirnya salah rute sampe menyebabkan dorang musti babale, babelok kong baputar ulang. Dalam perjalanan baputar itulah, dorang baku dapa deng yang namanya Gavrilo Princip. Dia seorang separatis nasionalis Serbia, separatis nasionalis Serbia. Serta dia lia ini rombongan ini, pistol dia se kaluar, peluru ditembakkan. Yang terjadi kemudian, tewaslah ini Franz Ferdinand. Kejadian ini langsung memicu kemarahan di pihak Kekaisaran Austria-Hongaria. Rusia yang waktu itu ada di blok Serbia, nya tinggal diam, dorang langsung mencetuskan atau mendeklarasikan perang. Begitu juga dengan Jerman yang berada di belakang Austria-Hongaria melakukan tindakan yang sama. Sampai akhirnya mengikuti berturut-turut Prancis, Inggris, Itali, dan beberapa negara di kedua kubu atau di kedua sekutu. Dan dimulailah yang namanya Perang Dunia Pertama. Cuma gara-gara sopir salah belok kong baku dapa deng ini Garfilo ini. Jadi, hati-hati deng pilih jalur, pilih jalang, jang sampe tasala jalang. Yang kedua, depe judul Kematian Anjing Tetangga Memicu Lahirnya Terorisme Modern. Nah, menarik ini. Adalah seorang anggota dewan asal Texas, anggota dewan Amerika Serikat asal Texas, depe nama Charles Hazard. Satu waktu dia merasa sangat jengkel, jengkel sekali karena so amper tiap hari depe pekarangan rumah, depe pekarangan bunga itu, depe tetangga pe anjing kincing akang di situ. Nah, satu ketika, dia ambe depe tampa makang, ini anjing pe tampa makang, kong dia campur itu anjing pe makanan deng serpihan-serpihan kaca. Yang terjadi kemudian dapat ditebak, ini anjing makang depe makanan, lalu mati, tewas. Klar carita, menurut ini Charles. Tapi ndak demikian dengan yang punya anjing, sang majikan. Adalah Charlie Wilson, sang pemilik anjing, seorang bocil berumur 13 tahun. Yang dia bersumpah untuk membalas dendam apa yang ini anggota dewan beking pa depe anjing. Singkat carita, ini Charles Hazard ini dia maju untuk pemilihan umum deng dia bacalon untuk kedua kalinya sebagai anggota dewan. Oh, keyakinan 110% karena bacalon ulang deng dia yakin masyarakat yang ada pa depe kota sepenuhnya mo dukung pa dia. Yang dia ndak sangka, ini bocil Charlie Wilson ini dia kase tau pa depe tetangga-tetangga atau orang-orang yang dia baku dapa akang di kota tu dia tentang ini anggota dewan pe perbuatan pa depe anjing yang kase serpihan kaca sampe mati depe anjing tu dia. Depe akibat sangat-sangat fatal pa Charles Hazard, di mana dia tidak memenangkan itu pemilu. Tapi kejadian ini memicu atau menyulut ilham dari Charlie Wilson ini untuk maju berpolitik. Sampe kemudian hari dia terjun untuk berpolitik dan sukses menjadi anggota Kongres Amerika Serikat waktu dia dewasa. Singkat carita, waktu terjadi perang di Afghanistan, yang mana waktu itu melibatkan Afghanistan deng Uni Soviet, kala itu depe nama, ini Charlie Wilson ini dia dukung atau berkampanye mendukung Afghanistan. Jadi kemudian Uni Soviet kalah, sehingga Afghanistan terbebas dari pengaruh Uni Soviet. Tapi malangnya atau sayangnya for dunia, saat itulah muncul yang namanya Al-Qaeda deng Taliban, yang juga memunculkan salah satu teroris paling-paling dikenal atau ditakuti sepanjang sejarah, yang melatarbelakangi pemboman di World Trade Center 2001. Depe nama Osama bin Laden. Kalau mo flashback, samua itu sebenarnya nda akan mo terjadi seandainya ini anjing nyanda golojo makang depe makanan yang ada depe kaca. Maksudnya, ya samua itu nya mo jadi kalau ini Charles Hazard nyanda sebegitu egois for mo atau nda sebegitu jaha for mo kase serpihan kaca pa depe anjing pe makanan. Yang ketiga, depe judul Karena Sepucuk Surat yang Terabaikan, Maka Lahirlah Perang Vietnam. Jadi depe carita di tahun 1919, Woodrow Wilson, kala itu presiden ke-28 Amerika Serikat, mengadakan kunjungan ke Prancis, tepatnya di Paris, untuk konferensi perdamaian. Waktu itu Perang Dunia Pertama baru saja klar, baru saja usai. Kala itu dia menerima salah satu surat dari seorang pemuda, seorang pemuda yang meminta atau bermohon pa dia for baku dapa deng bacarita. Tapi mungkin karena dia pikir ini cuma seorang pemuda deng dia pe jadwal sangat sibuk, maka Woodrow Wilson waktu itu tidak jadi baku dapa deng dia atau mengabaikan for baku dapa deng dia. Satu kejadian yang akan membawa dampak sangat besar for Amerika di kemudian hari. Ini anak muda ini ya jelas kecewa karena ndak baku dapa dengan presiden yang sebenarnya dia pe harapan supaya memberikan pencerahan pa depe ideologi, membawa semangat kemerdekaan for depe negara. Waktu itu dia sangat berharap sekali supaya Amerika boleh kase bebas dorang pe negara dari jajahan Prancis. Ini anak muda ini frustrasi, akhirnya dia pigi ka Uni Soviet, dia belajar paham Marxisme di sana, baku dapa deng Stalin deng Trotsky. Dia carita, dia pulang pa dia pe negara, Vietnam, berbekal ajaran komunisme yang dia dapa waktu di Uni Soviet. Deng di Vietnam, dia menjadi salah satu tokoh komunis paling berpengaruh sepanjang sejarah. Dia pe nama Ho Chi Minh. Salah satu pencetus Perang Vietnam, di mana Amerika kalah lulu lanta pulang tanpa hasil. Oke, John, sampe di situ dulu peristiwa butterfly effect yang merubah sejarah dunia. Nanti ada depe video lanjutan, harap maklum karena kita cuma pake HP, memori kasiang sedikit terbatas. Ngoni pe kritik deng ngoni pe saran, kita minta supaya jadi pembelajaran, supaya jadi motivasi pa torang untuk bekerja lebih bagus lagi. Yang pasti dengan informasi-informasi dan berita yang lebih menarik. Makasih so bauni, jangan lupa subscribe, like, deng komen, eh. Sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan.